Eene gaunze Grupp Poggen jinkj derch een Woolt un kjeem bie eene Städ, wua een deepet Loch wia. Twee von de Poggen follen doa nenn, un wan see doa bennen sent, dan proowen see rut to hupsen un proowen rut to hupsen. De Grupp, waut doa bowen steit un kjikjt, dee sajcht: "Jäft bloos opp, daut kjenn jie niemols, doa kom jie niemols rut." Dise Poggen, dee hupsen un dee hupsen, bat eene von de Poggen opp eemol sajcht: "Dit kaun ekj nich, hia kaun ekj nich rut." Un dee jeft opp un dee stoaft doa bennen. De aundre Pogg, dee hupst un dee hupst un jiedet Mol een bät hecha, bat dee doa eemol bowen rut kjemt. De aundre Poggen froagen dee: "Woo deetst daut? Woo kjeemst hia rut? Hieedst du goanich, daut wie säden, du sust oppjäwen?" Un dan woaren see en: "Dise Pogg, dee es doof, dee kaun nich hieren." Un see haud jedocht, dee spruaken äa Moot too. See haud jedocht, dee säden to äa: "Proow, du kaust daut." Un see kjeem doa bowen rut. Hebräa Kapitel 3, Varsch 13 sajcht: "Spräakjt junt unjarenaunda Moot too, daut jie nich opp eemol enne Sind faulen un kolt woaren un vom Gloowen auffaulen." En dise Tiet, wua wie sent, es daut soo wichtich, daut wie ons unjarenaunda Moot toospräakjen, daut wie Mootmoaka sent, daut wie unjarenaunda doa sent, eena fa dän aundren, daut wie nich oppjäwen, daut wie nich mootloos woaren, onsen Gloowen to Sied lajen un opp eemol enne Sind faulen. Leewe Jeschwista, wie wellen ons Moot toospräakjen. Wie wellen doa sennen, eena fa dän aundren. Wie wellen positiv räden. Un wan wäa no mie kjemt, well ekj secha moaken, daut dee mootja wajchgonen von mie, aus dee no mie kjeemen. Gottes Säajen.